Buktikan, ya. Dan buktikan. Handphone nomor 11. SD 4U segel lagi tidak terputuskan. SPN ada. Nomor putih hitam putih. Bismillah. Asal 4U 12,12. Ego kita punya.
Masih ada garisnya atau enggak? Cek. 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 Lobek 1 2 3 mana? Live and reject sound. Ini kita pakai data jaringan. Baik. Ini kita coba 1080. tidur terang, bangun tidur ketemu terang lagi. Itu artinya lu misalnya disuruh cobalah hidup terang lah, cobalah keluar dari kegelapan lah gitu. Itu ada pesan moralnya dari setiap kejadian hidup lu, ada pesan moralnya Pak. Cobalah kata Tuhan nih, cobalah janganlah gelap-gelap, hiduplah terang sesekali gitu. Dikasih lagi mama tuh terang ketemu terang. Kenapa sih Chandra? Buset mendadak amat lo bicara soal ayah tiri lo kagak di komen aja, jadi gue kirim video lain. Belum ada beda apa sih? Kan semua orang itu tahu artinya di LA ada ini guys, di LA ada parkir lu bego guys. Lu masih apa di Instagram yang parkir lu bego? Tiba-tiba guys nih parkir mobil bego nih. Di report sama si Yemi. Lu mau ngayal tuh? Enggak.
Belum ada ntar. Ntar, gue mau abang ini. Bannya kagak dilurusin bapak dia. Udah lihat itu. Udah nih. Nih guys, pulang ya. Miring. Miring sama tulisan. Tulisan ini admin parkir lo bego nih si harapannya nyata ya. Itu bannya lupa dilurusin tuh. Lagi tuh tiga garis. Ya Allah, orang US kita pikir makanan mana negara maju guys. Ya Allah, masalahnya sama orang Indo. Apa bedanya? Begitu aja di mana-mana ya. Iya ketemu udah bang Uus lah. Hebat. Mantap ya. Cuma Asia ya. Kemarin kamu mulut baik. Cuma tanda besok. Mentok ke tanda besok aja Tomorrowland gitu. Aduh. Lihat, Wek. lihat. Gigi. Tinggal di yang belum mati. Lagi ngecek apa lagi? Free. Ini mati. Iya. Iya. Ini tar. Mati. Kocok lu apa? Udah ada hidup. Semua orang aja bisa gitu ya. Baca ya. Itu invitation. Bisa ngasih lah ya. Dua layar. Mau diapain nih gue? Dua layar bang. Gak bisa bang, udah lu hebat nih kali hebat udah. Kerja dulu nih orang mau dikasih liburan ke LA. Ntar lu live-nya gitu, buru-buru pengen live dia emang ya. Mentalnya performer dulu. Jangan yang tidur by the way. Ntar lagi tidur gue dah. Itu bahaya dah. Aneh-aneh gitu. Bener-bener semua. Nah. Harus ada juga apa serius kali. Akan ada sesuatu lah. Ya seru. Bandara lu? Jangan. Baru-baru kan ya? Itu Angels Galaxy. Wah, live from LA kita akan mendengar laporan langsung dari reporter Reja Arab di sana langsung mengabarkan dari hotel di Los Angeles Galaxy. Silakan, Reja Arab, ada berita apa di sana? Gua lihat lu nih. Hah? Lu lihat gua? Iya. Suara lu kagak jelas. Teknologi yang futuristik, the future is here.
Ini cuma hotel semalam doang, naik. Oh iya guys. Cek. Suara belum terlalu jelas. Tadi dia itu aja ya. Terus mau katanya. Ya kita jelas lah. Oke. Hah? Dengar nggak? Besok kalau kan Kalau di YouTube dengar nih. Kalau di YouTube ya ya. kemarin minggu ada beberapa kali. 18 berarti ini W sama L, Linda. Ini yang buat ini yang deh. Itu nggak disetting. Sama, sebenarnya sama. Ntar minggu depannya juga gantian. Ya gua minggu depan Minggu depan tuh ada yang 3 kali, 3 kali semua itu. Linda Linda yang aktif. Bulanan doang kan. Pasang serasi. Linda tadi Linda. Kapur, Linda di lantai. Itu apaan sih? Udah dikasih ini kita soal ini Kita ya. belum pernah lihat hotel di LA gimana kita mau yang hotel di Bogor. karena gue yang sakit. Gue yang sakit pulang langsung peok ya. Liburnya siapa? Linda. Tapi maraton yang tergede mana saya begitu kagak ngerti. Merah dah ya Allah. Bisa umur kagak bisa bohong ya. Aduh, putar itu. Kapal. Jangan taruh di situ Kenapa lu? naikin. Nggak sakit gua. Lu nggak ada yang mau bang, parah banget orang datang sini. Jangan begitu dulu bos. Lihat deh ini. Oh, orang tabrak. Bedornya tuh gimana sih? Yang bagus mulus tapi warnanya bukan warna bedornya. Ya. Oh, besok pindah ini. Terus sih sejati mau nggak diganti? Kan gue tanya jati dulu. Ya gitu, apa diminta lagi gitu? Hah? Moisturizer. Pinggol. Iya. Gol. Ini bingung. Lu pinggol. Pinggol juga Lu pinggol. pinjol, hah? Bingung kan? Iya. Lu pinggol. Itu kan pakai dia pinggul. Ada iklan iklan. Mimpi Ya, berapa? bersama. Bohong. Gitu. Iya. Ya, Enggak jelas, saya mau nitip loh, mantul. tutup pintu. Mau makan apa? Gua makasih. Ya, Ya, tutup ini suara gua udah mau habis. Sih itu ngeselin banget sih. Ngeselin banget. Ya Allah, tutup kalau keluar. mau naik lagi. Ngapain? Lu mau Mau ngapain? makan apa? Lihat doang. Ya Allah, kepo banget. Ih, kepo sama makanan gua. Ini lihat doang, nggak usah lihat. Kalau lagi sakit masih teriak. Lu mau ngambil. Aku. Telur ceplok, balado sama buncis apa? Kasih ini dulu. Di depan ikan lu ya? Ya, kepo banget. Siang banget sih. Gua. Siang banget kalian. Lu mau ini? Mau apa cuma- ya?
Mau Jumat berkah. Pak, mau ada Jumat berkah kita traktir makan siang. Iya Ini lah. dimakan sih. Ya. Emang bacot. Mau beli makan Eh, tapi beli mana? Dikit doang. Gitu loh. Kagak cuma gitu doang. Lu nyawit ya? Nyawit. Nyawit. Tambang. Jadi yang nyawit apa nambang? Nambang. Berapa duitnya? Nambangin kuburan. Kata ibu gak ada izin. Nanti Bang, kalau keluarin sih bang. Nggak tahu gua rumah. Nggak ngerti. lo ke warung. Saya mau ke warung. Ini makan. Ah, juga makan di sana, ini jauh banget. Oh. Bang, selera lu. Apa dia? Oh, Kenapa dia nggak masuk? Iya. Kenapa dia? Ini kan siapa? Budi. Tutup lagi bawa kepret. Bang Rudi, Bang. Abang kayak dia. Iya. Novel lebih sakit ya. Anjis kali. Biasanya oke disuruh. Lah, emang dia dari masih yang dia bisa. Gua kira tadi masih. Nah, enggak maksudnya. Gua kira pagi dia udah kesini weh. Enggak, tadi jam 11:30 sudah sampai terus sekarang aku masih tidur kemarin juga gitu ya. Udah kira tetap kalau berarti masuk lagi baru kira dia masuk ke bangunnya tapi tadi sampai dia kayak ibu soalnya tadi situ pakai ibu ya. Nih, turun 15 menit turun dari 66 3. Orang dong. S24 tuh ini violet, di situ tertulisnya black ya, tapi yang datang violet sesuai 12 nggak sesuai maksudnya. SKU segala aman tidak putus, SPN ada ya, pinjapin aman. Wenda dan Liga, gua pikir besok gua masuk Bang. Siapa kan? Minggu depan lagi baru masuk. Lu bawa bekal ya? Bawa. Bawa anak mana? Sekarang lu bawa. Tadi gua lewatin nasi padang. Tadi gua lewatin nasi padang, gua lupa beli. Beli lagi gitu. Aduh. Barang orang tua. Belum ya. Sun story. Bentar, apa jadi itu? Dede kenapa sih si Dede? Thank you.